Burnitelong. Tahu kalian artinya apa itu? Gunung yang terbakar. Bukan asal sebut. Orang tua dulu sering nengok api menyala di lerengnya. Makanya dibilang orang Gayo, Burnitelong. Dia tegak di bener meriah sana. Tinggi kali pun, 2.600 meter lebih. Cantik kali memang. Sunrise sama lautan awannya juara. Ada bunga edelweiss, shelternya pun ada buat kalian camping. Jalurnya lewat Rembune di Manggajah sana. Tapi jangan sekarang. Jangan ke sana dulu kalian. Dia lagi mau batu katanya. Area Wepesam sampai Rembele bisa disapunya. Siaga terus ya.